Iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, iha Ministériu Interiór nian sei koloka liuliu sei hadi'a servisu migrasaun no patrullamentu fronteira. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira, kinta-feira, loron 7 fulan Agostu tinan 2025, iha Vila Verde, Dili. Governante ne'e dehan, iha Orsamentu Jerál Estadu 2026, ba Ministériu Interiór nian, balu sei toka ba parte fronteira, liuliu hadi'a parte migrasaun no patrullamentu fronteira nian, tanba lakleur tan Timor-Leste adere ona ba ASEAN. Ministériu Interiór ne'e, ami foka primeiru ne'e ba jestaun fronteira. Tanba jestaun fronteira, imigrasaun, patrullamentu fronteira. Para ita kontrola ita-nia fronteira, tanba saida, tanba ita tama ba ASEAN. Tama ba ASEAN ne'e, ita komesa, kuandu tama ASEAN, iha ona asesu livre husi 10 nasoens ne'e, mai tama ita-nia nasaun ne'e mai ona. Entaun, ita tenke reforsa ita-nia fronteiras, para halo kontrolu efetivu, para ita hatene. Mai ne'e, mai ho, mai ho di'ak duni, mai ne'e mai. Agora, segundu, ne'ebé ami koloka para atu bele reforsa mós ita-nia ne'e, kestaun de prevensaun i jestaun de konflitu. Ne'e tanba liga ho ita-nia dezenvolvimentu Greater Sunrise, dezenvolvimentu minas, ne'ebé mak atu la'o ita-nia rai ne'e, ita presiza rai matan. Entaun ita fokus mós ba, entaun ne'e ami prioridade mós. Kona-ba jestaun fronteiras i prevensaun i rezolusaun de konflitu. Inklui mós polísia hotu, foka mós ba ida. Polísia mós sei foka ba jestaun de fronteiras i sira mós foka ba jestaun de prevensaun i rezolusaun de konflitus. Ne'e para ita asegura tiha estabilidade iha rai, ne'e para depois dezenvolvimentu bele la'o matan, bele la'o livre, ita bele diskute ona kona-ba investimentu, investimentu estratéjiku ne'ebé mak tau iha rai, inklui mós Greater Sunrise ne'ebé bele mai iha rai. Sin, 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 karik tetu inisiál ne'e hira? Ba tinan oin ne'e hira? Ami-nia tetu fiskál tinan ne'e prontu. Seidauk, tanba audiénsia ne'e, tetu fiskál provizóriu ne'e fó. Mas iha Kroh mak konsege. Fó hira mak ne'e, sin, sin. Fó ami 9 milhões, quer dizer, em princípio, hotu ida-ne'e la to'o, mas la, ba ami la'ós ida-ne'e, ami haree, sira Kroh mak ita diskute. Ida tetu ida foin fó ne'e, fó provizóriu ne'e. Tetu ida provizóriu para ami tenta took, ami halo took, ami halo regulamentu, ami atu regulariza interna. Regula interna ami-nia mekanizmu de alokasaun de orsamentu. Para depois to'o Kroh mak ami sei haree. Kroh ami aprezenta ba mak. Husi membru Kroh ne'e, haree took. Será que ho ida-ne'e ka, ou sei regulamenta tan, ou depois, ou sei ba, ami bele, ou ami espera, ami konvense tan Kroh para bele aumenta, i ne'e depende husi diskusaun iha Kroh. Sin, prioridade ba iha prevensaun konflitu ne'e, antes ne'e ita rekruta ona projetu, ita membru husi DPKK. Sira agora servisu di'ak, tanba ne'e ita foka tan uitoan para sira tama to'o liu suku. Para apoia hasa'e sira-nia kapasidade para atu bá rezolve problema iha suku. Sira agora di'ak ona, quer dizer que sira, ita sei haree to'o, se ita presiza ou la presiza, mas ita hadi'a di'ak liután sira-nia kapasidade para depois sira bele la'o to'o liu suku ona. Kria kondisoens ba sira, fó formasaun sufisiente ba sira, para nune'e sira bele tun ba kraik, atu hamutuk komunidade, líder komunitáriu sira atu rezolve problema iha kraik. Ida-ne'e mak ita buka haree. Ba jestaun fronteira ne'e ita haree daudaun ne'e iha postu fronteira ne'ebé mak iha fronteira, maibé balu sei konsumu ida de'it. Ne'e mak ohin sira husu ona hadi'a, agora daudaun ita tama prosesu buka bee hela. Ita tama tiha ona prosesu konstrusaun postu foun ne'e, i balu sei hein hela instalasaun bee, instalasaun ahi, instalasaun internet, para ita atu instala ekipamentu sensitivu ne'ebé mak ita atu koloka iha fronteiras, para atu ajuda halo patrullamentu, atu ajuda ita-nia polísia ne'e ba atu halo vijilánsia ne'ebé mak di'ak. Ida-ne'e mak ita, tanba fronteiras ita liga ho ida-ne'e mak. Atu oinsá ita, primeiru, ita taka ita-nia fronteiras para ema labele tama arbiru. I segundu, ita entrada i saída, tama sai ita-nia porta entrada, ita-nia odamatan tama ne'e mós, ita tenke jere ho di'ak. Para ita tenke haree duni katak filtra di'ak, para ida ne'ebé mai ne'e, mai intensaun mai para investe, intensaun mai para servisu di'ak, intensaun mai para atu pasiar haree ita-nia rai. La'ós ida fali intensaun mai para atu halo krime, halo problema, ida-ne'e tenke filtru di'ak. Para ita trava dehan lae, ó labele mai, ó bele mai, Ita agora livre. Vistu turista agora ne'e ba asesu livre ba ita-nia be maluk, membru ASEAN sira, nasaun 10 ne'e, sei tama. Tama mai agora, ita mak tenke filtru sira hodi di'ak. Filtru ne'e sá, ita presiza kria Ita sistema iha ona, ita sei harii sistema ida bolu naran. Ita agora daudaun ne'e ita prepara sistema bolu naran e-arrival. E-arrival ne'e quer dizer ke to'o mai ita la presiza husu, sá mak sira hatama de'it sira-nia be saida ba ne'e. Se sistema ne'ebá ne'e ka sira naran buat ruma iha laran. To'o ne'ebá sistema ne'e torak sira labele hakat. Hakat liu be bolu odamatan ida be sai ne'e sira labele tama, tama iha buat ruma. Ita saida. Ita bolu e-visa. E-visa quer dizer ke sira mai, sira la presiza husu visa, mas sira mai, sira halo aplikasaun. Foti aplikasaun sira tama, ne'e automatikamente komunika ba ita dehan katak ema ne'e di'ak ka, ema ne'e aat. Implementa ona? Agora daudaun ita tama iha prosesu be preparasaun ba be sistema ne'e, tanba ne'e lori tempu uitoan. Servisu hamutuk ho governu Austrália para ita atu bele hadi'a di'ak buat ida-ne'e. Depois ida tan mak ita bolu dehan katak e-gates. E-gates ne'e mós antes de nia atu tama mai ita-nia, nia sai husi aviaun, ita hatene tiha ona ema ne'e sé. Ema ne'e sé para ita entende dehan katak ema ne'e nia intensaun mai halo saida. Ema ne'e mais ou menus ninia background ne'e saida. Ita hatene tiha ona nia pasadu ida iha kotuk ne'ebá ne'e, nia ohin ne'e freelance nia mai husi ne'ebé. Ne'e ita hatene tiha ona sira. Depois mak ita bolu dehan katak API, Advanced Passenger Information. Jadi ita hatene katak nia mai ne'e nia lori saida. Nia saida mak nia lori mai. I nia freelance nia mai husi ne'ebé. Nia além de mai husi, nia mai husi Bali, mas além, antes de mai husi Bali, nia mai husi ne'ebé uluk. Nia to'o iha, antes to'o iha Bali, nia husi ne'ebé. Nia husi Europa, husi ne'ebé, ne'e ita hatene, buka hatene sira-nia informasaun para molok sira to'o iha ne'e, tanba ne'e sira preenxe hotu, tama iha ita, sistema ita haree, sim senhor, ema ne'e la iha buat ruma. Exelénsia, karik postu sira ne'ebé konstrui iha fronteira ne'e, governu hakarak ne'e entrega ho kompleta fasilidade. Maske orsamentu tetu fiskál ba tinan ida-ne'e, maibé tetu provizóriu ba tinan oin nian ho totál orsamentu millaun 9. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.